chala de. First of all, taking this opportunity. Chaka ani nga lagi shu kete la na hatu atangi la kini hatu la kito ala dia dikhi ju sing isa yipla. Dala achi isa kingi khabana chaka isa statehood muchoki sala la she isa hatu ha puts the regional council chaka for a period of 10 years, that is from 1963 to 73. Aji to amian wa amian ke cho Frontier Nagaland mangiwole time hoise de. Amian statehood separate jawole time hoise de koina khara kuri ase. Amian leaders khan ni nohoina, amian la piche de amian strongly khara kuribo lage. Ina hoile to hi amian la dreams to success hobo. Aro ENSF pra etu Frontier Nagaland demand to kile bishi important ase koina kile take up kurise koile to, amian Eastern manu sabi to we are 16 district, 17 tribes. Hoilebi amian ke development de ki ase? Educational institution bhal nai, colleges bhal nai. Etu la drawbacks to ki howa ase? Amian Eastern manu nijor la jaga thakina, charina, Dimapur, Kohima de puribole ja ase to. To get quality education. Bimar hoile to hospital bhal napai. Etu wa Dimapur, Kohima jaina treatment lo ase to. To etu time de amian financially hoilebi, mentally, physically hoilebi, kiman sacrifice kuri ase, kiman dukh pa ase. Aro amian hodai ina thakibo naki? This is not going to happen forever. Etu wa aji Frontier Nagaland to amian sob pra strongly stand kurina, ENPO la kotha manina, ENSF la kotha manina stand kuribo lage de. Arbo Nagar, isa Eastern mi tsirbo ala ala.